كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам чуьра Китабу Сиям дуьйцуш схьадогӀуш дара. Ӏан Аби Дардаах дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къола цо элира: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان. Тхо Делан элчанца арадевлира кхин сафаре, мархи бутт чохь, في حر شديد, чӀогӀа йовхо яра цу дийнахь, цу шаьш арадевлла хенахь. حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر. Дукха чӀогӀа йовха йолуш, шайца болчара шайн корта тӀе куьг дулар-кх, оцу малхе йовхо шайн корта тӀе ца кхачийта гӀерташ, оццул чӀогӀа йовха яра цу дийношкахь. وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة. Тхуна юкъехь цхьанний марха ма дацара-кх, массара а марха даьстина бара, ай марха кхобуш бацара, дукха йовха йолуш, некъахь хала долуш. Делан элча воцургий, Ӏабдуллахь ибн Равахьа волуш сахьаби воцургий. Делан элчаний, Ӏабдуллахь ибн Равахьий, цу шинний марха дара. ТӀаккха хӀокху хьадисехь лууш дерг: خرج النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه في رمضان. Делан элча араваьлла хилла-кх шен сахьабашца мархи баттахь, في أيام شديدة الحر. Иштта дийнош дара-кх иша чӀогӀа йовхо йолуш цу дийношкахь. فمن شدة الحر, дукха чӀогӀа йовхо йолуш, لم يصم منهم إلا النبي صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة الأنصاري رضي الله عنه. Дукха чӀогӀа йовха йолуш цу дийношкахь Делан элчано, Ӏабдуллахь ибн Равахьой бен марха ма ца кхебира-кх. فهما, ткъа и шиъ, Делан элчаний, Ӏабдуллахь ибн Равахьий, تحملا الشدة وصاما, и йовхо цу шиммо ловра, и йовхо цу шиммо, цундела марха а кхобура. مما يدل على جواز الصيام في السفر. ТӀаккха Делан элчано, цуьнан сахьаби волу Ӏабдуллахь ибн Равахьо цу шиммо марха кхабар, цо гойту-кх оцу сафарехь марха кхаба мегаш хилар. وإن كان ذلك مع المشقة التي لا تصل إلى حد التهلكة. ТӀаккха хала далахь а сафарехь марха кхаба магар гойту-кх хӀокху хьадисехь, Делан элчано, Ӏабдуллахь ибн Равахьой и кхаьбна дела. Хала далахь а, далахь и хало, и далахь и хало, хьан дегӀан зий деш агӀо де яла йиш яц иза. Ай, хьуна цу некъахь хуьлуш йолу хало, хьан дегӀан, хьан могушаллан зий деш хила йиш яц иза. Нагахь санна зий деш елахь а, марха даста дезар ду ахь. Иштта хӀокху хьадисехь вай хьаоьцуш долу пайданашех ду-кх марха кхаба магар новкъахь шена хало елахь а, нагахь санна оцу халоно цуьнан могушаллан зий деш дацахь. Иштта хӀокху хьадисехь вайна го-кх марха ца кхаба йиш хилар, шена хало хуьлуш хилча мархи баттахь. Иштта хӀокху хьадисехь вай хьаоьцу пайданаш, марха ца кхобушчара кхобушчаьрга бехкаш догӀур дац, марха кхобушчара и ца кхобушчаьрга бехкаш догӀур дац. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.